Me alustame siis esimese esinejana ja esimene esineja tuleb ei kuskilt mujalt kui Saaremaalt. Ja ma pean oluliseks mainida, et Madis, meid seob mingi sportlik minevik Madis Kallasega. Et me mõlemad oleme mekkinud 10 võistlust ja me teame, et üks ala saab korraga teha. Ja ma pean tunnistama, et mina olen selle oma elus ära unustanud ja siis mul on hea meel öelda, et Madis ei ole. Ja Madis on küll oma noore mehe kohta väga nagu mõjusalt juba toimetanud, aga mul on alati olnud rõõm jälgida just seda, et ta teeb alati ühte asja korraga. Madis tõusis sellise üleriigilise tähelepanu keskmesse siis, kui ta võttis julguse kokku ja kandideeris Eesti Olümpiakomitee presidendiks. Ehk siis tegi midagi, mis oli nagu väga suure hulga spordirahva jaoks isegi ennekuulmatu. Ja minu jaoks tõusis Madis teatud troonile läbi selle protsessi, ehk ma nägin noort meest, kes viis oma unistused ellu. Lihtsalt ei unistanud, vaid otsustas tegutseda, ükskõik, mis ümberringi teised arvavad. Ja edasine elu on näidanud, et see mees kõnnib oma rada ja oma kutsumust mööda. Ole hea, Madis. Nii, ma teen ühe tehnilise nipi veel, kõigepealt jagan. Kõigepealt. Ei. Meil tuleb uus jagamine. Ma loodan, et harjutamine teeb meistriks. Ei noh. Saan vist ühe tiiru veel korraks teha. Ja usutavasti järgmistega enam nii ei lähe. Top sharing. Ja nüüd ma tean juba, mida ma pean tegema. Kui ma saaks selle ainult ekraani kätte. Niimoodi. Ja nüüd tuleb õige pilt. Ja nüüd Madis. Jaa, saad küll. Ja, aga siis ole hea. Aitäh. Tere kõigile siis, nii nagu me eeltutvustusest kuulsime, siis Saaremaalt. Et tee oli pikk, aga huvitav. Et ei mäleta, et kunagi olekski Avinurmes olnud. Et nii suur see Eestimaa täpselt ongi. Et arvame, et väike ja pisike, et kusagile uut kohta ei ole enam avastada, siis minu jaoks oli küll eilne siia saabumine küll väga huvitav. Aga nii nagu Aivar sissejuhatuses ütles, siis olen nüüd viimased 7 kuud taas Saaremaa vallavanem. Varasemalt siis 2017 aasta lõpust kuni 2020. aasta maikuuni. Siis olin 1,5 aastat Tallinnas, küll enamik aega kaugtöö Saaremaalt, aga ennem seda veel jõudsin ka olla Kuressaare linnapea ja Kuressaare abilinnapea. Aga mis puudutab maakoole, siis tõesti üks teema, mis mind väga kõnetab, et teen ka oma ettekande siis nii-öelda kolmes vaates
Esimene on võib-olla see, mismoodi ja kuidas mina olen maakoolidega seotud. Teine on see, mis ja kuidas on meil Saaremaal praegu toimumas seoses maakoolidega ja vaatan ka natuke tulevikku või markeeriks ära need asjad, mis ma arvan, et on kõige tähtsamad seoses maakoolide tulevikuga ja missuguseid otsuseid või mida me ootame nii omavalitsusjuhtidelt kui ka riigi juhtidelt. Ja see, mis puudutab üks asi korraga või rohkemal või vähemal määral asjade sees olemist, siis ma olen alati valinud selle põhimõtte, et ükskõik mis Eesti piirkonnast me räägime, et alati mingeid otsuseid saavad teha mingisugused nii-öelda inimesed, koalitsioonid, otsustajad. Ja kui sa soovid otsuseid teha, siis ainus võimalus on olla see otsustaja. Ja see on üks põhjus, miks ka mina olen näiteks kohalike omavalitsuste valimistel alati olnud valmis kandideerima ja sisuliselt alati on olnud meie, ükskõik kas ta on siis mõne erakonna nimekirjas või valimisliidu nimekirjas, üks esimesi punkte olnud maakoolid, maakoolide tulevik ja see on olnud teema kogu aeg, mis on minuga kaasas käinud. Nii, ma vaatan, kas see noolega liigub edasi. Nii, läks. Et mina ja maakool, et lühike ülevaade, siis kõigepealt panin ette siia Eesti kaardi, et näha ära, kui suur või kui väike on Eesti. Ja mina tulen siis, küll hetkel elan endises Kärdla vallas, mis on siis Kesk-Saaremaal, rohkem siis Lääne-Saaremaa poole, aga olen Kihelkonna põhikoolis üles kasvanud, lisaks olen olnud siis hiljem Kuressaare gümnaasiumi õpilane, kuna Kihelkonnal oli vaid põhikool, siis olen olnud seotud Kihelkonna kooliga läbi selle, et 80-ndatel oli isa seal direktor ja hetkel on mul ema siis seal direktor ja pärast ma räägin ka sellest koolist natuke lähemalt, et mismoodi ja kuidas on seal oma arenguid nad muutnud. Oma tütre, kuna elame Kärlal, küll sõidame iga päev Kuressaarde, on Kärlale on mõnes mõttes on tagasisõit, ütleme kodus siis 3-4 või isegi rohkem 6 kilomeetrit, et ka kindel soov oli, et tütar käib maakoolis ja on nüüd seal 4. klassi just lõpetanud, kuigi tunnistan, et tegelikult ei vedanud aasta käiguga selles osas, et tütar sai vist ühe pikkade aastate rekordklassi suuruseks ehk vist 18 õpilast on nende klassis, et muidu kool on ütleme 100 õpilasega, ehk siis proportsiooni mõistes on 11 last klassis, siis talle juhtus 18, et tegelikult see on üks minu jaoks nagu väga oluline eelis väikeste koolide puhul, mis ei pea ilmtingimata maal olema, et klassis ei oleks väga palju lapsi. Siis tõin ka mängu siin Lümande kooli, Eesti kõige läänepoolsem kool, on Lümande kooliga olen seotud, et mul siis ema ja tädi ja onu on seal koolis käinud, lisaks oli paarkümmend aastat selle kooli direktor minu vanaema, siis küll juba tänaseks hetkeks on sellest möödas 50+ aastat ja tõin ka sisse Hellamaa kooli, kes teab, väike Muhu kool oli kunagi, kui te sõidate praavi pealt maha, siis suhteliselt paari kilomeetri pärast näitab silt paremale Hellamaa, et Hellamaa kooli juht oli kuni selle sulgemisel siis minu tädi 2002 aastal, et ka pere poolt ma olen väga tihedalt seotud haridusega ja just maakoolidega. Ja ise ma olen ka hariduselt õpetaja, Tallinna Pedagoogikaülikooli lõpetanud, kehakultuuri eriala 2004, vist Tallinna Ülikooli nime ta sai, minu meelest saigi vist 2004, et ühesõnaga mina astusin veel pedasse 5 aastat, siis läksin edasi 2005. aastal teadusmagistrisse, siis toimus haridusreform, siis need, kes õigel ajal ei lõpetanud, need said sisuliselt kohe magistrikraadi ja võimaluse minna siis doktorantuuri edasi, et siis minu nii-öelda ülikooli tee lõppes siis teadusmagistriga 2006, mida ma kahjuks ära ei lõpetanud. Et see on väike sissejuhatus, et olen päris palju seotud siis maakooliga ja sellises piirkonnas nagu siis Lääne-Saaremaa, Lümanda ja Kihelkonna. Siis kooli tegu siis pildil on Kihelkonna kooliga
et tõesti oli väga suur piirkond, et Lääne-Saaremaa oli Eesti üks tihedaima asustusega piirkond. Näiteks ainuüksi Sõrves ääres elas veel 100 aastat tagasi 4500 inimest, hetkel elab seal 300 inimest. Seal oli Kihelkonna piirkonnas oli siis mitu kooli. Ma tõin lihtsalt siia näitena Kihelkonna ja Tagamöise, näiteks Tagamöise koolis 37. aastal oli samuti 150 õpilast, nii nagu Kihelkonna koolis. Hetkel on Kihelkonna koolis 15 õpilast, aga panin siia eraldi märkma siis, et lasteaiarühmas avasime nüüd üle aastate ja aastate uue lasteaiarühma, ehk et noori peresid tuleb juurde, inimesed tahavad maal elada ja see on nagu märk, ma loodan, et helgest tulevikust ja Kihelkonna kool saab ka jälle nii-öelda sellesse spiraali sisse, et kasvutempos. Lisaks, ja sama tegelikult tendents on ka kohe naaberpiirkonnal Lümandas, kus samamoodi on lasteaed jäänud kitsaks, peame tegema juurdeehituse, mis on kohaliku omavalitsuse juhi jaoks üks meeldivamaid tegevusi, kui hajaasustusalas sa saad ehitada haridusasutusi suuremaks, sellepärast et lapsed ei mahu ära. Aga Kihelkonna kooli koha pealt võib öelda, et rajati sinna sadam, mida ma ei oleks uskunud, et seal piirkonnas ja selles kohas, kus see tehti, võiks olla, et mis näitab, et tegelikult kogukond on väga aktiivne, on tehtud erinevaid tegevuskohti lastele ja kogukond on tõesti väga aktiivne. Ja mis võib-olla on üllatav, kui me vaatame seda kogukonna siis läbilõiget, siis väga palju on kogukonnas inimesi, kes ei ole Kihelkonna koolivilistlased või ei ole isegi Kihelkonnal üles kasvanud siis nende vanemad või vanavanemad, et see on nagu uus trend, mis ma loodan ka, et aitab maapiirkondade hästi kaasa. Lühike ülevaade ka sellest, mismoodi on maakoolide siis protsent või maal õpilaste arv nagu muutunud ajas, siis panin siia selle sama Tagamöise kooli pildi Undva poolsaare alguses, Kihelkonnalt siis suurusjärk selline 10 kilomeetrit, 10-15 kilomeetrit, aga kui Saaremaal oli veel 54. aastal 25% vaid linnas õppijatest, siis nagu te siin nendest protsentidest näete, siis 89. aasta õppeaastaks siis oli juba 56% lastest õppis siis linnakoolides ehk 44% maakoolides. Ja tänasel hetkel me enam sellist statistikat sisuliselt teha ei saa, seda väga lihtsal põhjusel, et Kuressaare linn, Saaremaa keskus oma 13 000 elanikuga on ka nendes siis muutuste tuultes, mis on ülejäänud Eesti, ma julgeks väita sellised suuremad linnad ehk valglinnastumine, ka Kuressaare ümber on ehitatud sadu ja sadu siis pereelamuid, kus siis ennekõike noored pered lastega lähevad siin elama. Nende maja võib olla Kuressaare linna piirist 10 meetrit, aga nad elavad külas, nad elavad maal, ehk seda statistikat tegelikult väga palju moonutab ja antud juhul ongi juba Kuressaare koolides käib, ma arvan, tänaseks hetkeks üle 30% siis just sealt nii-öelda rõngasvaldadest või isegi natuke kaugemalt, et me ei saa sellist klassikalist mõõdupuud enam kasutada, nagu vanasti oli, kus iga laps õppis oma piirkonna koolis, sest siis asulatel olid selged piirid ja vahesid oligi selge ja lihtne teha. Siis koolivõrgu tänane seis Saaremaal, et väga nagu mulle alati meeldib öelda, et Saaremaal on olemas hea siis põhikoolivõrk, on hea lasteaiavõrk, meil on olemas riigigümnaasium, täiskasvanute gümnaasium, me suutsime riigilt välja rääkida, et Orissaare gümnaasium jääb, kuigi riigi selge suund oli, et vaid saab olla üks gümnaasium, siis Orissaare on siis siin ja Kuressaare on siin, et 50 kilomeetrit vahet, et riigi soov oli, et Orissaare gümnaasium samamoodi suletakse ja see liidetakse siis nii-öelda riigigümnaasiumiga. Siis on ametikool, Saaremaa toetava hariduse keskus ja TTÜ kolledž nüüd alates sellest aastast uuesti tagasi. Vahepeal me olime Mereakadeemia siis nii-öelda osa. Aga miks mulle see gümnaasiumi näide nagu hästi meeldib, on see, et tegelikult riigigümnaasium oleks ainsa gümnaasiumina Saaremaale jäänud, kindlasti ta oleks oluliselt kitsendanud Saaremaa laste siis hariduse kättesaadavust, haridusvõimalusi
ja see, et me saime ikkagi õigusi jätta Korissaare gümnaasium alles, on kindlasti andnud võimalusi juurde nendele, kellel mingil põhjusel riigigümnaasiumi süsteem ei sobi või see piirkond, ütleme siis Ida-Saaremaa, on liiga kaugel ja ta tahab rohkem olla oma kodu lähedal. Et see on tänane seis. Hiljem tulen ka mõne siis kitsaskoha juurde tagasi, aga nende täpikeste järgi võib öelda, et tegelikult Saaremaa on suhteliselt hästi kaetud ja selliseid suuri valgeid alasid, välja arvatud Sõrve, millel ma hiljem peatun, meil ei ole. Siis alati, kui me vaatame, ka minu tänase ettekande pealkiri oli, et pikaaegse visiooni vajalikkus siis hariduse kujundamisel ja just maakoolide vaates, siis ka meie kaardistame pidevalt, kus meie lapsed elavad, millised on õpitulemused, millised on probleemid ja teeme erinevaid kaardistusi üht ja teistpidi. Ja see on siis kaardistus, mis kindlasti enamikel KOV-idel on olemas, kohalikel omavalitsustel, ehk kus kohas elavad meie lasteaia lapsed, et me näeksime ära, kus kohas meil on 5, 6 või ka aasta pärast siis kooliminejad lapsed, kuhu me peame tagama igal juhul siis võimaluse koolihariduseks, sest minu jätkuv seisukoht on see, et vähemalt 4 klassi, ideaalis 6, miks mitte 9, saab laps käia oma piirkonna koolis, oma kodu lähedal, ükskõik kas see vahemaa on siis kooli kõrval paarsada meetrit või siis mõned kilomeetrid või ka mõnel puhul peab ka paraku 10 kilomeetrit käima. Ja see kaart hästi annab meile tõesti selle indikatsiooni, kuhu kohta praegu lapsed Saaremaal nii-öelda koonduvad või nende vanemad koonduvad, on Kuressaare lähiümbrus, kuhu väga palju ehitatakse siis uuselamuid ja teine siis tendents on ikkagi nüüd, mis on peale COVID-i tulekut siis 2020, et väga palju tahetakse tulla ikkagi tagasi, saab teha kaugtööd, ehk ka on selliseid nii-öelda uusasukaid igal pool mujal Saaremaal. Siis väljakutsed. Tänasel koalitsioonil, nii nagu ma alustasin oma juttu, soovides teha otsuseid, pead sa olema see inimene, kes saab otsuseid teha. Ja meil on väga tugev mandaat rahvalt olemas maakoolide säilitamise osas. Ja siin puhul ma ei pea ainult seda silmas, et igal juhul üle kõige me peame neid säilitama, vaid minu hinnangul maakool on piirkonna elu alus ja kui maakoolis on asjad korras, seal on olemas õpetajad, seal on olemas hea taristu, siis me igal juhul peame teda säilitama ja meie tänasel koalitsioonil on eesmärk siis hoida koole ja lasteaeda vähemalt igas piirkonnas 4-klassilisena. Vaatame, kuidas see õnnestub, sest lõpuks lapsevanemad sulgevad koole üldjuhul, mitte vallajuhid. Tean, et on ka Eestis teistsuguseid näiteid. Kuna seda siin salvestatakse, siis mõnevõrra rohkem peab sõnu valima, aga ma lugesin eile ühte lugu kuskil, kus Eestis vist suletakse või tahetakse sulgeda üks kool, kus on vist 60 õpilast, teie kool. Ja siis ma mõtlesin, et kui meil peaks olema selline teema laua peal, kus 60 õpilasega kooli tahetakse sulgeda, ma ei tea üldse tausta, antud siis teie kooli näitel, et mis on seal taga, aga meie räägime praegu koolist, kus on 15 õpilast, kus on 25 õpilast, kus on 30 õpilast ja me hoiame neid. Jah, need tähendavad võib-olla liitklasse, see tähendab palju tööd, palju vaeva, aga ma arvan, et see on tuleviku nimel oluline. Aga kui ma eile lugesin seda, see oli vist mingi kohtuga seotud juba ja siis ma ütlesin 60 õpilast ja on tehtud otsus sulgeda, et mis iganes seal taust on, kindlasti on erinevaid nüansse, mida mina Saaremaa näitel ei oska nagu välja tuua, ja ma räägingi täna ennekõike Saaremaa näitel, et lihtsalt see mind pani nagu imestama, et tõesti, et 60 on meie jaoks väga tugev kool Saaremaal, tõesti väga tugev kool, kui on 60 õpilast, olgu ta siis 6-klassiline või ka põhikool. Siis, mis on kindlasti väljakutse, on see, et me kõik ujume ju maakoolide osas vastu voolu. Ja siin on mul see järgmine näide, see gümnaasiumi sulgemise rahastamine ehk riigipoolne poliitika. Saime kirja, minu meelest HTM vist saatis selle, et kas
Saaremaa vald on kaalumas Orissaare gümnaasiumiastme sulgemist, et siis saata selle eest mingisuguse raha. Ja ma põhimõtte pärast ei olnud nõus seda isegi vallavalitsuse istungil päevakorda võtma. Ma ütlesin, et me selliseid asju ei aruta. Ma hiljem ka jõuan sinna, et miks me seda ei aruta, aga siis küsiti, et aga mis see otsus siis on, ka kohalikud hakkasid küsima, et mis see otsus on, et kas siis suletakse või suleta. Me ütlesime, et me ei räägi sellistest asjadest, et see ei ole meil laual, et me võiks rääkida paljudest asjadest, et ma ei tea, et kas me lõpetame ära näiteks mingisuguse muu asja Saaremaal, mis väga palju mõjutab, et minu põhimõte on selles, et teatud mõttes nagu ütleme otse välja, siis lollustega me ei tegele. Ja see oli sõnum, mida tegelikult Orissaare piirkond nii väga ootas. Ja lõpuks me pidime ikkagi sellest rääkima, sest ministeeriumi poolt see survekokk tuli, ajakirjanike poolt see survekokk tuli ja olgu me panime selle siis nii-öelda nõupidamisele ja nõupidamisele võtsin vastu lihtsalt otsuse, et täna meie gümnaasiumiastme sulgemist Orissaares ei aruta ega ei kaalu ja sellega on see teema laua pealt maas. Protokollisime ära, saatsime ka Orissaare kogukonnale ja ma loodan, et see teema on tänaseks maas, et meil jääb ikkagi Kuressaarest 50 kilomeetri kaugusel ka gümnaasium alles. Aga veel kord, see on Saaremaa näide, võib-olla kusagil mujal on mingid teised nüansid, mis teenivad kogukonna ja laste huve paremini kui see näide. Siis meie teine nagu väljakutse on kindlasti see, et multifunktsionaalsus ehk ka meie peame oma hooned, oma taristuid ju renoveerima, parendama, ventilatsioon, mis iganes muud väljakutsed seoses ka tänaste negatiivsete trendidega viirushaiguste osas, et me proovime üha rohkem hooneid panna ühtsetesse hoonetesse kokku, olgu see siis lasteaed, kool, raamatukogu, teenuskeskus. Saaremaal on siis haldusreformiga tekkinud nii, et on üks vald, aga on sisuliselt 12 piirkonda või osavalda, kus igas kohas on ka üks siis teenuskeskuse juht ja proovime ka need sellega siis ühendada, et olekski üks konkreetne kogukonna hoone, kus siis on haridus lasteaiast kuni mis iganes astmeni siis koos. Ja kõige suurem väljakutse võib-olla isegi, miks maakoolis võib-olla praegu on natuke keerulisem käia, kui ta võiks olla, on see, et tegelikult huviharidust, et loomulikult 15 või 30 lapse pealt me ei saa seal teha, ma ei tea, isegi koorilaulu, siis rahvatantsu, jalgpalli, mis iganes muid huviharidustegevusi, et ka minu laps käib iga päev huvihariduses, käib Kuressaares, mis on siis ligemale 20 kilomeetrit siis Kärlalt, et see on nagu väljakutse, et antud juhul me oleme suutnud selle mõnel päeval tagada siis läbi ühistranspordi, aga üldjuhul oleme siis mina või mul abikaasa ise autojuhtideks, et see on väljakutse, mida me tahtsime lahendada ära nõudepõhise transpordiga. Aasta aega ta tegelikult Lääne-Saaremaal kehtis, aga me ei saanud praegu täiendavat rahastust riigilt, mille osas siis läbirääkimised veel käivad, et me tuleks uuesti selle nõudepõhise transpordi juurde tagasi. Et jah, huviharidus väikestes koolides on keeruline tagada, et see on nagu meie näitel nagu suur väljakutse. Aga transpordiga saab kõik korda ja saaks selle ilusti korraldada. Siis Saaremaa rahvastik, lihtsalt näitan korraga trendi ära, siin ma pikalt ei peatu, et kui me võtame elanike arv siis 21 aastal versus 22 aastal, siis näete ära just see muutus siis seal tagantpoolt teine veerg, et hea on tõdeda, et mitmed piirkonnad on oluliselt oma siis elanikkonda kasvatanud ja kokku meie jaoks ülimalt märgiline number on see all, number 2. See on nagu ükskõik, kuidas me seda vaatame, aga see on ikkagi Saaremaa rahvaarv kasvab. Jah, 31 000 juures 2 inimest ei ole võib-olla ülemäära palju, aga see on põhimõte, et Eestis ei ole neid maakondi väga palju, kus rahvastik kasvab kahjuks. Kasvab Harjumaa, kus elab sisuliselt juba pool Eesti rahvastikust, kasvavad veel mingid piirkonnad ja kasvab ka Saaremaa, nagu näete. Nii, et me ei jääks ainult selle juurde, et mis on nagu oluline, et kool peab igal juhul olema, siis loomulikult õpilased ja hariduse tase on meie jaoks tähtis. Oleme kaardistanud ära ka, kuidas ja mismoodi siis meie koolide lõpetajad saavad hilisemalt siis keskhariduse kätte. Ja siin on siis keskharidus omandatud osakaal 4 aastat pärast põhikooli lõpetamist.
ja siit me saame mingid numbrid kätte, aga siin on väga palju anomaaliat, siin on väga palju nüansse, millesse peab tegelikult sisse minema. Et seetõttu ka me nagu üks-ühele seda ei saa võtta, et umbes siin mõne kooli puhul võiks öelda, et sellisel kujul sellel koolil ei ole võib-olla nii suurt nagu tulevikku, kui seal on alla 60% hilisemalt lõpetab gümnaasiumi, siis ka seda tuleb vaadata tegelikult kooli haaval. Seal on väga palju erisusi, seal on mõnel puhul on juhtunud, et on näiteks HEV-laste osakaal suuremaks läinud, mõnel puhul on seal mingid muud teemad, et me ei võta nagu siin sellist ühtset seisukoht, et need maakoolid me igal juhul hoiame, kus on lõpetanud protsent siis näiteks üle 80 või midagi sellist. Ja siin on ka tegelikult koolide loetelu on hästi näha, et on siis meil on 5-6 tugevat põhikooli, siis on umbes sama palju on meil nii-öelda 4- või 6-klassilisi koole lasteaiaga koos ja siis on veel lisaks gümnaasiumid, riigigümnaasium ja veel siis Orissaare gümnaasium. Aga hariduse kvaliteedis kindlasti ei saa järeleandmisi teha, sest lõpuks ka esimesed 4, 6, 9 aastat otsustavad väga palju, kes meie lastest saavad, kuhu nad saavad edasi minna ja me ei saa anda seda sõnumit, et oluline, et kodu lähedal, aga mis tasemel, et see ei ole tähtis, vastupidi, meie jaoks on tähtis kodu lähedal ja kvaliteetne haridus. Tugispetsialistide võrgustiku katmiseks me tegime eraldi siis asutuse, mis on siis alustanud tööd nüüd 6. selle aasta algusest, kus me siis pakume erinevat tuge siis just tugispetsialistide näol, aga ma ise julgeksin väita, et 6. samade inimestega, samade spetsialistide puuduse siis valguses me ei ole loodetud kvaliteedihüpet suutnud teha ja väga lihtsal põhjustel. Lihtsalt psühholoogi ei jätku, logopeedi ei jätku ja nii edasi, et see on nagu probleem, tegeleme, otsime lahendusi, aga kuidas seda lahendada, head näpunäidet hetkel anda ei ole. Lisaks meie jaoks on oluline, et on võimaluste paljusus ja peab olema ka loomulikult kõik see, mis puudutab sotsiaalset suhtlust, et ka siin üksinda võib-olla juba 9. klassis õppides või liitklassis 8. 9. klassis koos oma 8. klassi sõbranna või sõbraga on ka keeruline, et kindlasti kuskilt maalt tulevad piirid ette ja enne kõike siis suuremates või vanemates vanuseastmetes. Siis hariduse otsustamine, demokraatlikud valimised ja vaid rahva mandaadiga saab otsustada, see on see, mida mina alati nagu endale võtan nagu selleks aluseks, et ükskõik, kas see meeldib meile või ei meeldi, siis tegelikult demokraatlikud valimised on need, mille najal on need asjad üles ehitatud ja kui inimesed soovivad teha muudatusi, siis tuleb lihtsalt kandideerimisele minna, tuleb panna nimekiri kokku, ei ole lihtsalt teist varianti, et jah, me võime protestida, me võime teha igast muid asju, aga valige need inimesed, kes siis toetavad neid põhimõtteid, mida teie tahate, et Saaremaal ma julgen väita, et hetkel me oleme küll nagu väga tugevalt selle taga, et väiksed koolid ja ka suuremad maakoolid ei tohi kaduda mitte kusagile ja see mandaat on meilt rahvalt olemas. Ja panin ka siia juurde siis ühe prognoosi, kus on näidatud, et kuidas Saaremaa siis just 2–6-aastaste laste arv võiks tulevikus muutuda, siis on siin näha, et tegelikult need trendid peaks minema ülespoole või stabiliseeruma, mis annab ka seda lootust, et me ei tee ka lihtsalt otsuseid, vaid need põhinevad ikkagi mingisugustel arvutustel. Nii, ja muidugi Exceli alusel otsustada oleks väga lihtne ja siis ma tean, et Saaremaal oleks ka meil vist praeguse seisuga 5 kooli vähem, mis ongi väga kulukad, mida tulebki valla eelarvest täiendavalt doteerida, mida me peamegi suurte koolide teatud mõttes arvelt ülal pidama, aga see on meie valik, meie kindel valik ja siin meil mingeid läbirääkimisi ei pea. Siis Saaremaa haridus ülehomme hakkan ka jõudma oma ettekande teise või lõpufaasi, et minu unistus on, et igas piirkonnas kool ja lasteaed. Antud kool, mis pildil on siis ainus kool Saaremaal, mis ei tööta, on siis Sõrve
Iide külas, Torgu kool, mis suleti minu mäletamist mööda vist 2006. aastal, ma võin ka faktiga eksida, kas ta oli 2005 või 7 või 6. Ja tegelikult kool on ideaalses korras, renoveeritud, igapäevaselt me teda kütame, sest seal on sees raamatukogu ja teenuskeskuse juht. Et minu unistus oleks, et tegelikult ka Sõrves oleks ühel hetkel tagasi lasteaed, lastehoid ja kool. Selle nimel me tööd teeme, vaatame, kuidas see läheb. Et keeruline on kogukonnas või keeruline on sinna mingid arenguid ette näha, kui seal ei ole last võimalik lasteaeda panna või algklassi lapsel minna kooli. Siis erakoolid, kindlasti tuleb neid juurde. Praegu meil on hetkel veel üks erakool Kuressaares, aga see on trend, mida tundub, et lapsevanemad soovivad ja kindlasti ta haridusmaastikku mingil määral jurikastab. Siis lapsevanemad hindavad üha rohkem väiksemaid kooli ja klasse. Ma arvan, et sellega trendiga olete te kõik kokku puutunud, ükskõik kuidas ja mismoodi meid uudiseid ka vaatame. Et omad eliitkoolid jäävad väga suurte õpilaste arvudega, aga üha rohkem hinnatakse ka väiksemaid koole. Ja mida ma ka arvan, et kui me soovime väikseid koole hoida, siis liitklassid on paratamatus, et sellega tuleb arvestada, aga see ei pea olema sisse kirjutatud, et ükskord liitklass siis jääbki liitklass, vastupidi, kui lapsi tuleb juurde, ümber otsustamine on väga mõistlik, väga teretulnud, et seda saab kõike jooksvalt teha. Panin sisse ka sellise ilma sisuta slaidi, mille sisu ma räägin juurde, Kärla kool ja uus olukord. See, mis toimub praegu Ukrainas seoses sõjaolukorraga, on tekitanud näiteks Kärla piirkonnas olukorra, kus me saime sisuliselt kuu ajaga 40 õpilast juurde. Jah, nendest kõik ei ole siis kooliealised, on ka lasteaias, kooli umbes 25, lasteaeda 25, jah, 50 isegi last. Et muutus sisuliselt kuu ajaga olukord, mida ma kunagi oleks osanud ette näha. Ja tänasel hetkel meil on Kärla kool väga nii-öelda kitsikuses, kuna neid lapsi pidi ju kusagile õpetama. Meil on Kärla lasteaed väga kitsikuses, kuna kusagile pidi need lapsed panema, teeme Sömerale siis seal, kus sõjapõgenikud elavad, teeme uue lastehoiu 20-kohalise. Et see on uus olukord, mis on nagu löönud vähemalt ühe piirkonna hariduselu kihama, loodetavasti positiivses võtmes. Ja lõpetuseks sõnumite selgus on kõige tähtsam, panin selle punasega, et kohapealse kooli ja lasteaia jäämist peab võtma iseenesest mõistetavana. Et mina olen ka täna tegelikult rääkinud sellest hästi palju, aga ma tean, et see on Saaremaa puhul praegu kõige suurem väljakutse, et kuidas me suudame hoida maakoole, väikseid maakoole. Siin on ka täna ettekandeid, kus räägitakse sellest, et on juba tugev maagümnaasium, kuidas ta saab veel tugevamaks. Meil on esimene prioriteet hoida kõik maakoolid ilusti alles koos lasteaedadega ja kindlasti tahaksime õppida ka sellest, et kuidas veel tugevamaks teha juba nii-öelda elujõulisi põhikoole ja ka Orissaare gümnaasiumit, et veel rohkem lapsi käiks. Aga esimene on see, et kohapealse kooli ja lasteaia jäämine on meie jaoks midagi iseenesest mõistetavat, me ei räägi sellest enam koha peal ja nii on. Siis kool piirkonnas võrdub elujõuline piirkond, ma ei näe alternatiive, võib olla neid rahvamaju, külamaju, külaseltse, ükskõik kui palju, see ei aita piirkonna elujõulisele kaasa, nii palju kui kool. Siis riigi rahastus võiks muutuda, kirjutasin just, et võiks muutuda, mulle ei meeldi kunagi pugeda riigi ega kellegi teise selja taha, me saame ka ise mingid asjad tehtud, kui on vaja, et väga palju süüdistatakse kõiges riiki, siis ma ise tahaksin sellest nagu selles osas hoiduda, et riik see oleme lõpuks ka meie, riik see on iga kodanik ja riik see on iga kohalik omavalitsus, et me peame ise väga palju vaatama peeglisse ja leidma neid lahendusi, aga riik võiks tõesti rahastuse osas muutuda ja ei pakuks siis meelehead võimalike maakoolide, maagümnaasiumite sulgemise eest, kui kohalik omavalitsus on seda valmis tegema. Eeldusel, et seal on hea õpetamistase ja kõik ülejäänud tugisüsteem tagatud. Siis kogukonna tugi ja ühtehoidmine, jälle ülimalt oluline. Kindlasti on ka teie piirkondades ju neid, kus kogukonnad omavahel mõnevõrra on eri arvamustel, siis alati tuleb leida kompromiss.
Ei tea mina 100% tõde, ei saa ka mina 100% seda, mida mina tahan ka vallavanemana, vaid ma pean leidma kompromissi, et mingis piirkonnas hariduselu jätkuks ja jätkuks võimalikult hästi. Et kui kogukond kokku ei hoia, siis on väga raske ka kohalikul omavalitsusel seal piirkonnas seda kooli elu arendada ja sellega edasi minna. Piirkonna lapsed peavad käima piirkonna koolis, on jälle meie kindel põhimõte, milles me ei taha järeleandmisi teha ja sellepärast me peamegi neid koole seal ülal pidama ja hoidma. Ja lõpetuseks me ei tohi ise kogu aeg ohtudest ja muredest rääkida, et siis nii lähebki. See on see, mida paljud maakoolide piirkonnas elavad inimesed räägivad, et meil on räägitud sellest kooli sulgemisest juba 20 aastat, küll ta ükskord kinni läheb. Kes on rääkinud, siis te ise oletegi rääkinud kogu aeg, et ärge rääkige siis sellest, rääkige sellest, et kuidas teil on 5 aasta pärast või 2 aasta pärast või 10 aasta pärast poole rohkem õpilasi ja tegelikult need näited, mis ma Lääne-Saaremaa minu siis kõige nagu südamelähedasemast piirkonnast olen toonud, et Lümanda ja Kihelkonna lasteaiad reaalselt jäid kitsaks ja reaalselt me peame seal tagama siis täiendavad lasteaiakohad ja mida see tähendab koolile, loomulikult suuremat juurdekasvu ka esimestesse klassidesse. Aitäh ja loodan, et natuke vähem puudutasin ka teemat. Nonii, suur tänu. Aga nüüd meil on vähemasti 10 minutit mahti esitada küsimusi. Ja siis teie, kes te olete internetis, olge head, pange need küsimused chati ja siis Katre kaudu jõuavad need meile siia ja saame mikrofoniga pealt ette lugeda. Ja nüüd, kui saalis olijatel on küsimusi, siis olge head ja mina saan siis ka internetti edasi anda need küsimused läbi mikrofoni. Ja. Nonii, küsimus oli, et mis on ikkagi Orissaare gümnaasiumi selline eelis, et noored peaksid valima jääda Orissaarde selle asemel, et minna Kuressaarde riigigümnaasiumisse. Ole hea, Madis. Aitäh. Orissaare gümnaasium oli pikalt meil Merekallakuga siis gümnaasiumiaste. Jah, ta ei ole praegusel enam sellisel kujul võib-olla nii tugevalt nagu välja tulnud, aga see on üks suund, kuhu me kindlasti tahaksime uuesti tagasi liikuda. Ja teine on tegelikult väga palju seotud ka spordiga, kuna tõesti Orissaares on väga tugevad just pallimängud, ennekõike korvpall, et ka need noored, kes tahaksid võib-olla mõnevõrra rohkem tegeleda siis kehakultuuriga. Aga siin me oleme ka erinevaid siis nii-öelda arengukavasid ja koostamas, et pigem hetkel meil head sellist erisust ei ole veel, mida teha, aga riigigümnaasium järgmine nädal on esimene lõpuaktus, ta on meil 1 aasta alles olnud, et tegelikult ka Orissaare gümnaasium alles vaatab, et mis ja kuidas need trendid on. Et ma arvan, et 2-3 aastaga võib-olla võiks juba mingid suundumused olla, me oleme tagasiside saanud ka lastelt, kes on läinud riigigümnaasiumisse või kes on läinud Orissaare gümnaasiumisse, miks nad ühe või teise valiku tegid, et 1 aasta pealt on veel keeruline, aga pigem jah, siis võib-olla kui riigigümnaasium on 10-12 väga akadeemiline, siis võib-olla rohkem oleks selline nii-öelda tavapärane. Mina käisin ka sellises gümnaasiumis, kus olid 1. klass kuni 12. koos, et võib-olla mingid erisused seal võib-olla on riigigümnaasiumiga, aga jälle ma ei ole selle valdkonna ekspert, et kindlasti kaardistused annavad meil siin võimalused, et hetkel Orissaare gümnaasium ülemäära suur ei ole ja tahaksime, et seal rohkem lapsi käiks. Vabandan, kas mul lipsas praegu kuskilt number mööda, aga palju Orissaares praegu lapsi on? Kokku gümnaasiumiastmes on minu teada igas on 15-16 vist. Okei, gümnaasiumiastmes Orissaares igas klassis 15-16. Ja.
Okei, arvestatav hulk. Nii, kas on veel kellelgi küsimus? Jaa, palun. Et küsimus oli siis, et kuna väiksemate koolide rahastus saab tulla suuremate arvelt, et siis kuidas ikkagi see tasakaal leitakse ja konsensus või kompromiss? Ma ei ole ise, aitäh kõigepealt heade sõnade eest, ma ei ole ise küll ühegi kooli direktor olnud, aga meil on tegelikult suured koolid, on 3 Kuressaare põhikooli. On Kuressaare endine gümnaasium, siis on Saaremaa endine gümnaasium ehk hariduse kool, nooruse kool ja vanalinna kool, kus siis 370 õpilast kõige väiksemas, siis on 570 ja vist 850. Ja ükskõik, kuidas me neid numbreid ka vaatame, siis 850 õpilasega põhikoolis või 570 õpilasega põhikoolis on hoopis teised võimalused kui 30 õpilasega põhikoolis. Ja see on see, mida ma nagu mitte kindlasti Orissaaret, et Orissaares on kõigest 130-40, et mitte kindlasti sealt arvelt. Et ikkagi suured, väga suured põhikoolid. Ja mitte ka nende arvelt, vaid seal on lihtsalt võimalusi rohkem, kuna meil on pearahasüsteem Eestis, aga õnneks ta tuleb kõik ühte kohalike omavalitsuste sisuliselt kokku ja tegelikult ei ole ka linna suurtel koolidel selle vastu midagi, et me oleme üks tervik, me oleme üks Saaremaa. No nii, aitäh. Me oleme saanud ka internetist ühe küsimuse. Kodulähedane kool on kõige parem, see on selge, aga kui peres kasvab laps, kes vajab teistmoodi lähenemist, siis kas vald toetab ka selle lapse õppekohta, õpiteekonda ja toetab, mõistab, hüvitab lapse sõitu mõnda kaugemasse kooli, kus on rohkem võimalusi. Ehk teisisõnu, kui paindlik on siis tegelikult kohalik omavalitsus? Kindlasti me vähemalt Saaremaa laste arvu puhul me haldame nii-öelda iga laps eraldi, ehk me saame selle siis nii-öelda läbi vaadata, et meil on lapsi, kes ei käi oma piirkonna koolis ja loomulikult me oleme proovinud leida sinna nii transpordilahendused, et oleme pidanud siis ka bussiaegu ümber tõstma või paneme eraldi sõitma, aga praegu on nii, et pigem meie soov oleks, et iga laps käib oma piirkonna koolis, kui seal piirkonna koolis mingil põhjusel on hariduse tase just võib-olla nendes nüanssides, mida antud lapsevanem soovib kuidagi madalam või nõrgem, siis selge see, et lapsevanemal on õigus seda otsuseid teha, aga me ei tahaks nagu seda väga laialt või kuidagi niiviisi reklaamida, sest see ongi see, mis läheb meie põhimõtetega vastuollu, et laps peaks saama vähemalt 1. kuni 4. klass käia oma kodulähedases koolis, ideaalselt hommikul jalutades kooli, lõuna ajal tagasi. Et me kindlasti leiame neid lahendusi, ma tean, et neid Saaremaal on ka leitud ja see ongi, ütleme, hea haridus, kui iga laps saab täpselt temale sobiliku siis mudel. Et jah, seda küsimust peab võib-olla siin sisse süübima rohkem, et kas konkreetse näitena või kuidagi nii. Võtame ühe küsimuse veel saalist. Jah, palun.
Okei, et küsimus on siis õpilaskoha maksumuses, mis sellise väikse kooli puhul võib minna 5000-st 50 000-ni, 15 000-ni, et mis on see maksumus suures järgus Saaremaa väikestes koolides? Meie vaatame samamoodi tegelikult seda 3 vaates. Esimene on see, kui palju maksab siis nii-öelda õpilase õpetamine ehk palgafond, võib-olla seal veel mingisugused tugispetsialisti kulud, siis teine on see, mis on taristu ülalpidamine ehk koolimaja, mis on võib-olla 4 või 5 korda või 10 korda üledimensioneeritud, kuna seal ei ole enam nii palju lapsi, ja 3. on siis võib-olla üldine kulu, mis on transpordiga, toitlustuse, kõigega sellega seotud. Ehk meil on ka need käärid on väga ja väga suured, jäävad võib-olla isegi veel suurematesse vahedesse, mida teie nimetasite, aga seda me isegi ei taha nagu nii võtta, et näiteks ühes koolis meil tõesti ühe õpilase kohta on üle 100 ruutmeetri kasulikku pinda. Kui öeldakse, et 10 on nagu selline ideaalne, on kool, kus on 100. Samas me ei pane seda kõik nagu selle ühe lapse nagu nii-öelda maksumus, et jah, selle kooli ülalpidamine on proportsionaalselt kallim või selle ühe lapse kohta proportsionaalselt kallim ja see ei ole 3 korda, vaid see on võib-olla 5 korda või võib-olla 6 korda. Et mul praegu peas neid numbreid ei ole ja tegelikult me ise neid väga palju ei reklaami, sest see on kõige suurem vastuargument, need, kes tahavad just väikseid koole sulgeda, nad kogu aeg arvutavad ja toovad näiteid, Exceleid, näed, Kuressaares 870 õpilasega põhikoolis maksab ühe lapse õpetamine nii palju, siis ma ei tea, Kahtlas või Kaalis maksab ühe õpilase õpetamine nii palju, et me ise tegelikult ka väldime natuke seda Exceli põhist arvutamist, sest regionaalpoliitikat ei saa niiviisi teha ja elu maal niiviisi hoida ei ole võimalik. Suur tänu, Madis, väga konkreetne. Ma tahaksin lõpetada siis selle esimese etteaste ühe olulise küsimusega, mida ma plaanisin täna küsida kõigi esinejate käest. Et peaasjalikult, kui räägitakse väikeste koolide sulgemisest ja eriti ka näiteks gümnaasiumi osade kinnipanemisel, siis selline võlumõiste on lisaks õpilaskoha maksumusele, on kvaliteet, et me ei suuda tagada hariduse kvaliteeti. Ja kui te lähete meie riiklikesse dokumentidesse, siis te selle mõiste lahtiselgitust sealt ei leia. Ja teil ei ole võimalik seda leida ka suure tõenäosusega Euroopa dokumentidest. Kui kellelegi õnnestub, palun andke mulle ka teada. Aga me ei pea ikkagi ootama ju alati kõike sealt kusagilt väljastpoolt, et mul on, Madis, sulle küsimus, kuidas sina seda kvaliteeti selgitaksid? Mis on nagu sinu vaatenurgast see kvaliteet, mille me peaksime tegelikult oma lastele tagama koolis? Minu jaoks tähendab tegelikult kvaliteet seda, et kui mingis piirkonnas on kool, siis see kool on kogukonnaga ühte jalga käiv, tal on olemas tugi nii kogukonnalt, lastevanematelt, vallavalitsuselt, volikogult, ehk tegelikult kõik hakkab sellest pihta, et kui me omavahel normaalselt suhtleme, omavahel hästi läbi saame, üksteist toetame, siis tegelikult see kandub ka sinna haridusellu väga hästi edasi. Sest õpetajad peavad niikuinii olema kvalifitseeritud. Seal ei ole Eesti Vabariigis kehtivad seadused ja seal erisusi me teha ei saa. Ja minu jaoks ongi kõige olulisem see, et kui me omavahel saame veel paremini läbi, ei riidle, ei vaidle, siis sealt hakkabki kvaliteetne haridus pihta, sest ülejäänud on juba seadustega reglementeeritud, aga tavaliselt mured hoolekogu koosolekutel, lastevanemate koosolekutel kanduvad edasi koju, kanduvad edasi lastele ja sealt hakkavadki ühed hädad ja mured pihta. Et oluline see, et piirkonna kogukond käiks ühte jalga ja prooviks neid asju lahendada nii, et oleks selline hea tunnetus, hea atmosfäär selles piirkonnas ja siis tuleb ka kvaliteetne haridus. Ja see on see, mida ma arvan, liiga vähe hindame, et me väga palju vaatame tulemusi matemaatikas, eesti keeles või kus iganes mujal. Tegelikult me unustame sageli ära selle, et veel olulisem on see, kuidas õpetajad, kuidas lapsevanemad, kuidas koolidirektor, vallajuhid omavahel suhtlevad, omavahel läbi saavad
ja sealt hakkab tegelikult palju olulisem kvaliteet pihta kui see, mida me võib-olla näeme korra kvartalis siis õpilase hinnete näol, et see on minu seisukoht. Suur tänu, Madis. Ma siis nüüd proovin panna ühte lausesse, ehk siis, kas ma sain sust õigesti aru, et sinu jaoks see kvaliteet märgib suhte kvaliteeti? Aitäh. Suur tänu, Madis. Meie esimene ettekanne on läbi ja täname Madist ja need küsimused muuseas, mis veel tekivad, eks ju, et saatke julgesti, kes on internetis, saatke need küsimused, et me leiame tee, kuidas Madise käest nendele küsimustele veel vastuseid saada ja kuna Madis täna peab oma väikeste lastega sõitma koju tagasi mõistlikul ajal veel, siis ta ilmselt kuskil vaheajal hakkab liikuma, aga ennem seda, kellel on saalist veel väga konkreetseid küsimusi, siis saate Madise kinni püüda. Aga suur tänu, Madis, ja